Tơgŭp ta tơm tih anai. Mơi su phung ale pi, anai mơi su phung o, anai. Ơ, ta lăng phŭn ñu. Lăng phung o, prŏng lăng phung o, lăng mă mơ̆n anai. Ƀuh lăng anai. Anŭn, o čă lĕ, anŭn, lĕ, anŭn, čă lă krăč, klâo pă boh anŭn. Phung o čoh hă. Prŏng phung o huăn anai. Alah, hơ phŭn anai, čơt čar dŏp anai, kâo hiư̆m lah, hơ phŭn anai, phung o. Anai. Čar. Čă. Phung o. Wah, tơlŏng anai. Anai, phung o, kar hơ phŭn anai. Lol. Ơ, tăng pŏk lah kă hơ phŭn anai phung o. Kul kal anai, wah. Su phung anai, tañ pŏk ƀâo kơ ñu anai. Klâo boh anai. Ơ, yua. Sŭp, sŭp. Anai. Tŏk lĕ tơm kăt kăt anai, tŏk tơm. Prŏng kơ. Pŏk lă kă, čih tel phŭn anai. Phung o tañ čăk anai. Kâo kơnơ̆ng kơ čih tơlăng anai. Ơ. Ơ, tañ ră. Tơ mơ̆ng pap mơ̆ng djŏp tơ. Pap mơ̆ng djŏp. Păn ôh. Đa kơ ñu mă. Tơm ăl. Ơ, păn wơ̆k. Tơm ăl. Anai pĭ čă ah, ƀu ƀă. Anai čă. Kơ klong. Lŏk anŭn anai dah. Teh. Teh, teh. Klâo phŭn. Djă yua wơ̆k lĕ đe lui arăng wơ̆k ôn. Lah pô kăt. Kiet ča. Đeh, đeh lĕ nĕ, tong hơkrĭ. Ngŏ ƀĭ kơp ta anai nĕ, pŏk lĕ rô. Čih tiang lŏ phŭn anai tŭ. Pŏk. Hŏ. Ơ, phŭn anai, mă hmâo lôi. Anai, anai, đĕt. Anai hă. Teh, anai hmâo teh. Ơ, sa đôč, đang anai. Ƀu hmâo ôh phung lĕ, phung đang anai. Lăng kơp anai, anai ñu ƀu sŏk lah. Phung o tơm đĭ lah. Tơm, păn wơ̆k ngăn. Ơi. Anai lah, kâo wơ̆k lơ̆m. Bơ̆ng, kâo wơ̆k lơ̆m, bơ̆ng, klâo ƀĕ, pă ƀĕ anai. Ƀĕ ta ƀĕ ta. Tơm. Hê pơkai lah. Hê pơkai lah. Hê phung anai anai. Anai, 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 anai. Pơ an. Anai, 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 kâo pơkai anai. Ñă kơ pơkai lĕ bah anŭn. Hlăp kơ, lŭt, lŭt kơ. Tŏng pŏk lă kâo. Ai, tŏ hơrô. Yua ñu. Tŏ hơrô lah, pŏk lah. Ơ, hăng kai mă. Su dong. Nah, tuh, tuh anai. Pơprŏng mơ̆n. Lĕ jĕ kă anai. Čăm ni ai, yua čuă lĕ tŏk ah. Čuă lĕ tŏk ni ah. Wah, pơprŏng. Kă. Đĕk kơ wă. Ngă si ha. Yă, bu, bu, bu. Anai ƀu sŭk. Phung o anai, tơkơp ta, kơ ñu lĕ phung alê ƀu hmâo phung o. Tai ƀu sôm tih ñu phung alê, anai phung o, tơ̆ng pŏk đao anai. Tơmơi kơ đĕk tah. Anai, anai. Kă. Ta lô anai. Tơ̆ng pŏk kă. Đĕk čơ̆ng anai ta lĕ wa. Tơ ĕp anai. Ƀu sŭk kĕč lĕ krao, krao ta hăng lĕ kĕč čăk, kĕč pơčĭ. Krao pơčĭ. Anai, ƀu koh hă. Hăng tâo hă đĕ. Lăm, lăm pŏk, lăm. Anai, tâo dah, tâo. Pŏk lah. Thâo čơm hă anai. Pŏk lĕ đao lah. Anai, anai. Lăk. Khŏk, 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 khŏk. Tâo, tâo, tâo. Tơ̆ng hŏk. Su phung o ră anai. Pŏk hia gơ̆p ta. Lĕ hă ƀơ̆ng. Lĕ sang kâo ă. Ƀơ̆ng ă. Anai ƀơ̆ng mơ̆n anai. Hă, dah mă ngăn ah. Kơ anai mơ̆n yơh. Anai sek anai, plei tuč anai, tơ gơ̆p ta anai, kơ ñu koh o anai. Tơm anai čăp. Ñu tông. Ñu gĭt ñu tông. Lu anai. Sek lăm tăk čơ anai, anai hă. Ƀu tơ lĕ tơ. Tơ ih hă, tơ ai tơ. Tơ ai. Anai. Anai. Ñu tông pô. Klih pih. Ƀuh anai tơ̆ng čuên, ƀuh anai tơ̆ng čuên čơ anŭn. Čơ pơ, lĕ. Pơ ma. Anai, čơ lĕ pơsat. Thâo anai, bơni kơ ih. Nah, mă gơ̆ ngăn nah, wơ̆t nah. Nah. Nah, nah, deh, deh, čăm nah, mă ngăn nah. Mă ngăn ha, păt lĕ ih wa. Mơi su phung nah, su phung o. Hmâo mơ̆n tơ̆n pŏk, pŏk ƀâo. Phung o, pŏk ƀâo. Tơ kơp tơ tơi, Việt Nam tơ kon nah. Lu. Tŭm răng rĕ. Klâo wa răng. Anŭn hă lĕ ih ha. Anŭn. Bye bye. Bye bye ha. Kâo bơni mơ̆ng tăng tơi ha. Anai mơi su čơ̆ng wa klĕ anai. Klâo mĭ nĕ mơi klĕ wa. Tah lăng ak jơ̆ anai. Anai kơ kăt ban kâo đa YouTube. Tơdah ih mơi lăng video kâo. Mơ̆ng anai pơnăp kơ ñu. Čang mơi ƀuh lơn kơ ih bấm chuông. Anai kơ kăt ban kâo đa YouTube ha, mơ̆ng tăng tơi ha. Tơdah kơ ih ƀu đăng ký kăt ban hăng kâo đa YouTube kơ ih ƀu ƀuh ôh tŭm video kâo đăng brơi kơ ƀing ih. Kơ ih kăt ban hăng kâo, nah, bấm like ủng hộ kênh kâo ha. Bơni lu, mơ̆ng tăng tơi ta. Kơ ih čăk kơ ih, nah, trong thời gian qua kơ ih gum djru hăng ủng hộ kâo, chia sẻ hăng kâo video lu lăng, kâo bơni kơ ih lu ha. Bye bye.